A thar in nan cungah Jesuh Khrih nih a kan chiatami daihnak um ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Dam lomi nih damnak hmu ṭhan ko. Thinlung dinzia thiam lo nih dinzia thiamnak hmu ṭhan ko. Nan pawcawm nan kawlhawlnak ah phaisa lei in rian lei in a neimi a hmumi si ko. Pathian thluachuah nan hmuhmi a tinco zia, a hman zia, a kawlhawl zia thiammi si ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen. Amen. Tuni hi kannih Canada ram in November ni 23 Saturday zanlei nazi aw zingka 11 le minute 20 rak tling cuahmah. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuni zongah thlacam rawlul thangṭhatnak part riat dam le lawm tein a Cathiang relnak caan ṭha kan petu, i ruahnak caan ṭha kan petu, YouTube ah chiahnak caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God, glory to God. Tuni part 8 i kan cawn dingmi cu title pali ka rak tar i pakhatnak ah zumh, believe and no doubt. Thla na cammi, na halmi bak kha lung awṭawm lo tein zum u te Jesuh nih. Hmun hnih hmun thum ah Jesuh nih a kan cawnpiak. Nan hal tikah zum bak u. Hnabeiseinak um loin lung awṭawm lo tein zum u ti. Mah cu kong cu kan cawng hna lai. Pahnihnak ah miṭha le miṭhalo thlacamnak kan ti. Thla kan cam tikah Pathian kan hal tikah a uak auh tawn lo. Cucucu a sual lam um. Pathian nih thlacam vialte a ngai lo. Pathian nih kan thlacam vialte hi a theih ko na tein a kan let lomi tampi. Cucucu a ruang um. A ṭhai ah mi ṭha le mi ṭhalo ka ti. Zei bantuk pawl minung thlacam dah a ngeih i zei bantuk pawl thlacam dah a ngeih lo timi pawl kha Baibal kan rak rel hna lai i cu ah khan na rak i tel ve sual ahcun pakhat kha na phik hau. Na thlacam kha Pathian an ngaih khawh ve nak hnga dingah, na thlacam kha an leh khawh ve nak hnga dingah nangmah lei in problem um. Mah cucu kan rak zoh hna lai. Te pathumnak ah Thiang Thlarau halnak thlacam kan ti i Thiang Thlarau hi hal bak ding zong si. Cun khamhnak zong hi kan fale, kan nau le kan nupi le kan va le kan boyfriend, kan girlfriend an khamh an i fiang bak lo, Thiang Thlarau a co bak lo ti kan theih ahcun Pathian sinah khan hal ding bak kha Jesuh nih a kan cawnpiak, Paul nih a kan cawnpiak, Peter zawn ning kan cawnpiak. Mah cucu kan rak zoh hna lai. Palinak ah Jesuh min in Jesuh min in thluachuah peknak ka ti i atu mi tampi nih Baibal hlun ta khi kan lak i Pathian nih thluachuahnak in pe ko seh kan ti. Jesuh Khrih hi pennak thawngṭha a van vancung pennak a rak phur vawlei ah a ra cang. Cu a rat cang caah cu Jesuh thlarau a neimi cangmi, khamh ai fiang cangmi, Pathian dawtnak ai thei cangmi, Jesuh Khrih thlarau ka chung a nung ti ai thei cangmi nih cun cu na chung i ummi Jesuh min cun mi kha thluachuahnak pek ve ding. Atu ah ka zawn ah ka ministry nih ka rak ot ka poah ah te Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Hihi sual lam a nei ka pemhmi um kei. Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh ti le Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna ti ai khat bak. Khuazei dah na hman la? Aho dah na si ti a hmang khomi na si maw na si? A hmang khomi kan si. Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna awk si. Pathian nih thluachuahnak in pe ko seh, Pathian nih in damter ko seh kan timi ai khatmi cu dam cang, thluachuah hmumi si cang, Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ai khat bak. Cucaah khuazei dah na hman la? A hmang kho na si ka si caah mah cu kong cu te Jesuh nih ka min in hal u. Jesuh Khrih min in thluachuahnak ka min in thluachuahnak pe hna timi kha ka han cawn dingmi um. Le cu cu pali cu kan kal lai. Baibal ah kan hruaitu dingah Mark a ngan 11 24 zum law nan hmuh ko lai ti. Thla nan cam tikah nan halmi kha zum law nan hmuh ko lai ti zumh a kan fial. Belief system a kan fial. Thla nan cam tikah Hallelujah kha vei sarih au law, Hallelujah kha vei 70 le vei sarih au law, nan hmuh ko la ti si lo. Jesuh nih a kan cawnpiakmi ah zeitin zum u law nan hmuh ko la ti. Whatever is, you have to believe it what you ask. Bible pahnih pathum refrain kan zoh chih lai. Jeremiah a ngan pasarih hleiruk, do not pray for these people ti. Pathian nih Jeremiah kha hina caan thla campiak hlah ti, ka ngai la lo, ka let la lo ti. Cucaah thlacam cahmi paoh kha cam awk lo minung nan um. Zeicah leh awk ding minung in nan i tel lo. Campiak awk ding minung in nan lut nan chuak lo, nan chim nan rel lo. Tahchunhnak ah zei bantuk minung dah thlacam piak awk na ṭha lo? Na duh paoh na ei, na duh paoh na zoh, na duh paoh na chim, na duh caan tu an it, na mitkuh cim ti lo. Sa lawng te na ei, a thau lawng te na ei. Zu na ding peng, zawtnak na nei peng. Kha pawl kha thlacam a uak auh lo. Kha pawl kha um te, cucaah thlacam paoh hna kha cahmi paoh kha cam lawk ṭhami an um. Cu pawl cu kan zoh hna ti Job a ngan 42 pariat Job nih thla in campiak hna seh ti. Kha. Job thlacamnak lawng kha a cohlan. Ka zawn ah pahnihnak ka rak tarmi miṭhami le miṭhalomi hna thlacam. Job hi zei ruangah hme Pathian nih thlacam a cohlan ngai i Job nih thla an campiak hna lai ka leh la ti hnga ti. Cucaah khan thla kan cammi paoh kha a kan let lo. A ruang cu kanmah lei problem a haltu pa kha a haltu nu kha problem kan nei tikah kan Pathian a kan let kho lo. Thlacam piak awk ṭha lomi minung um zeicah nangmah lei ah problem na nei. Cucaah a camtu zong si ah campiakmi zong a si ah problem kan neih cakha kan problem kan fik hau. Zei ruangah dah si ka thlacam ka leh lo. I chir kan hau, tuah ti lo kan hau, zoh ti lo kan hau, kal ti lo kan hau. Cucu cu Job sinah fiang tukmi cun ek pali hleihni ka van bring ṭhan. Jesuh kong a tampi ka chim cang. For there is no other name. Min dang kan nei lo thlacamnak ah. Representative a ti i Mirang nih ti aiawhtu ah thla kan cam tikah kan hman dingmi Jesuh no other name lo Jesuh min lawng bak um. Cucu Jesuh min cu a min Jesuh min in halnak kha Tawite solo in thu ka rak lut ṭhan lai. Jesuh kongah tampi ka chim cang. Jesuh a min a ṭhawn ning le a min kan hmannak kha ran kha tampi ka chim cang caah ka zawn te mah cucu ka van bring ṭhan zeicahtiah ka zawn an i pehtlai. Zum u te nan zumh tikah khan ka min in hal u te. Cucaah na zumh i Jesuh min in na hal na zumh tik khan ai pehtlai caah hi ṭhen awk ṭhalo. Cucaah zumh belief system kha ka van bring ca te Jesuh min hal a herhnak kha ka zawn tiah solo in thu ka rak lut lai. Okay, kan rak lan hna lai. Tuni kan Bible zoh dingmi hi Bible 25 hrawng rel dingmi um. Pakhat ah 2 minutes hrawng kal ning law 25 to 50 minute te minute 50 hrawng si i a dang preaching he teaching he ka luh chi ahcun nazi pakhat le zeimaw hrawng ka rau te lai ti zong kha van chim ta ka duh. Okay, ka rak lai. Pakhatnak ah kan kal dingmi mi ṭhami le mi ṭhalomi hna thlacamnak. Thlacamnak paoh hi kan Pathian nih a thei maw a theih nate a ngai lo. Thla ka cam cang la ka ti ka rak dir. I Pathian nih aw thla cam cang la ti thei a ngai lo. Kha bantuk minung khan um. Cucaah cu bantuk minung nai tel ve sual ahcun kan Bible kan rak rel lai le ti thil kha na kaltak dingmi tampi na thlacam an ngeih khawhnak hnga ding caah nai thlen dingmi tampi cucu miṭha le miṭhalo ka ti i thlacam a lehmi hna le leh lomi minung pawl kha kan zoh hna lai ti. Ke pakhatnak Isaiah 59 a hme pakhat in pathum ah hin he would not listen to you ti na thlacam kha kan Pathian a ngai lo. A ngai lo ti cu a theih ko nain a ngai duh lo. A sual lam um. Cucu you from your God he so he would not listen to you. His ear aren't too deaf. Kan Pathian nih a hna chet lo na thlacamnak ding theihnak ding caah. Asinain a ngai duh lo te. Cu sullam cu your hand and finger are stained with blood or your mouth has told lie. Mirang in solo ka van lut ta lai. Bawmhnak nan halmi theihnak caah thla nan cammi theihnak ding caah nan ṭah nan ai hram i thla nan cammi theihnak ding caah a hna chet lo te. Kan Pathian hi mi hnachet a si lo caah a sullam cu na halmi thla na cammi kha a theih ko nain a ngai duh lo. Zei ruangah? An theih hna lo cu nan sualnak ruangah si ti. Lih a chim lengmangmi, sualnak a tuah lengmangmi, negative ni fatin te chim lengmangmi, mi ṭhatnak a hmu bal lomi, mi mi ṭhatnak a chim bal lomi lei, mi ṭhatnak a ruat bal lomi ruahnak, kha pawl thlacam kha kan Pathian nih a ngai duh lo. Cu ahcun nai tel ve sual ahcun lih na chim ti lo hau, biachia chia na chim ti lo hau, negative thil na chim ti lo hau, mi na complain ti na lo hau, a thiangmi na ruah hna hau. Kha tik lawlaw na thlacam kha ngaih la. Let me repeat. Zeiruang na kan Pathian na thlacam ngei tawn lo. Na thlacam a theih ko na an let duh lo zei ruangah lih na chim lengmang biachia chia na chim lengmang. Kan Laimi ah ti Laitlang ah khin kei hme tein ka nu hi biaknak ah pumhnak ah ka dawi lengmang. Ka hmuhmi hna an tam tuk. Thla kan cam i hallelujah kan au. Kan i pum, kan fel tuk nate kan lawi i kan va le kan hro thiam hna, kan fale patar minung, patar minung tiah ti biachia chia kan chim thiam. Kha pawl thlacam kha kan Pathian nih a ngai duh lo. A theih ko natein a kan let duh lo. Zei ruangah? Problem na nei, na hmur na kap problem na nei. Na kut na duh paoh na tawng kan Pathian duh lomi, kan Pathian duh lomi na duh paoh na chim, kan Pathian duh lomi na duh paoh na zoh kha pawl thlacamnak kha kan Pathian nih a ngai lo i a let duh lo. Cucaah kan thlacamnak kha ngai ve seh, rak kan let ve seh ti kan duh ahcun kan tonghmi kan kut zong kan thianter hau. Lai nih lai nawn in a kan lehpiak. Lai nawn cu mi va thah kha si lo. Zei he dah ai khat mi chiatnak chim. Ka talei chim ahcun kan ralkap pawl a complain lengmang mi hmurka lei an ṭhatnak chim bal lo. Complain lawngte a kan uktu a kan hruaitu complain lengmang mi minung na na thlacamnak kha kan Pathian nih a ngai duh lo an let duh lo kha rak i ṭhinh cang. Ngai ve seh let ve seh ti na duh ahcun te a fiang tuk. A tang kan rak kal rih hna lai. Jeremiah 7:16 Do not pray te. Do not pray for these people or lift up a cry or prayer for them, for I will not hear you ti. Kan ngai la lo ti Jeremiah man kha. Kha hna pawl ca kan ngai la lo ti. A thlacamtu pa kha kan Pathian le a camtu kha an i rem ko natein a cam piakmi pa kha problem nei kha te kan Pathian nih thlacamnak man kha ngai duh lo. Zei ruangah nangmah ruangah. Cucaah nangmah bak le nangmah le keimah bak kha problem neimi kan si te. Jeremiah hi hna ca hin thla cam hlah. Na bia cu ka ngai la lo ti. Profet bia bak kha ngai duh lo. Zeicah nangmah le keimah kha thlacam piak khawh dingin kan ṭhu kan to lo. Thlacam piak khawh dingin kan zoh in kan chim i kan ruat lo. Cucaah thla an kan campiakmi hmanh kha uak au tawn lo. Kha cucaah nangmah le keimah kan i remh bak hau. Pastor pa nih thla ka campiak i a leh khawhnak dingah nangmah le keimah kha kan i chir zong hau, sual chir hau, repent kan hau. Past 7 ah repent kong tampi ka chim cang. Cucaah thlacam hmanh kha cah tikah ti an kan cam an kan cah ca khan cam a hauh ruangah khan kan cam tawn i a uak auh lomi kha tampi te. Cucaah a ruang cu nangmah le keimah kha kan si. Nangmah le keimah kha kan tonghmi kan i thlen bak hau. Kan zohmi kan i thlen bak hau. Kan ruahmi kan i thlen bak hau. Kan hmur kan kai a chuakmi kha Pathian duh lomi kan chim lengmang ahcun kan thla kan campiaktu an kan halpiakmi kha a uak ko lo. Thlacam hmanh kha kan cah lo a hau. Okay, a dang kan kal lai. Fiang tuk ko. Jeremiah 14 11 Cun Bawipa nih a ka thawh i, Hi mi hna ṭhatnak caah hin thlacam hlah ti ṭhatnak ca men kan thlacam lo ka kan fial oi. Kha pawl minung kha kan tam tuk hi kan Laimi hmun ah ti. Cu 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 van sim piah i tampi chim ding um lo. Voksa thau lawng te nei peng ahcun Thlacam piak awk na ṭha lo. Na zawtnak cu a karh lengmang ko la. Zan tlai tuk an it lengmang. Movie na zoh, media na zoh i ya thaizing na lu fa lo, ya zawtnak nih cun an tlunh hnga lo ti. Minung hi kan Pathian nih rian pahnih chun zan ṭuan ding a kan ser lo. Rian chun he zan he na ṭuan, 7 day a week na ṭuan. Cu ahcun na zawt la lo cu thlacam piak awk na ṭha lo. Kha, kha pawl minung ca khan kan Pathian nih an ca thlacam hlah ti zeicah an tuahmi ṭha lo, an kalmi phun a ṭha lo, an umnak hmunhma kha campiak dingmi minung an si lo. Cucaah thla campiak khawh dingmi hna si na duh ve cun cu pawl hmunhma khan na rak chuah hau, bia ṭha na chim hau. Zawtnak ca thlacam na ca rian pakhat pahnih na ṭuan awk ṭhalo pakhat na ṭuan hau. Khat khan nangmah lei tuahsernak in kan Pathian he thlacamnak khan ai pehtlai te. Ke ka rak lan rih lai. Fiang tuk glory to God, glory to God. A ṭha tuk hringhran. Cawn dingmi tampi phungthluk bia 15 29 miṭha nih thla an cam tikah Bawipa nih a ngaihpiak hna. Miṭhalo cu zei ah a rel hna lo. Kha miṭha le miṭhalo cu biaṭha chimmi le biachia chimmi, video ṭha zohmi le video chia zohmi, zu dingmi le ding lomi hei ti ko seh. Ai pummi le pum lomi ti ko seh. Khoi ah dah na um? Ka thlacam hi Pathian nih ka ngaihpiak ve seh, ka let ve seh ti na duh ahcun biakinn hna zong nai pum hau. Bia ṭha zong kha na chim ve hau. Na tonghmi kha a thiangmi tete Pathian duhmi te na tongh hau. Na ruahmi kha a thianghlimmi tete na ruah hau. Cu tikah kan Pathian nih khan na thlacam kha an ngaihpiak lai i an leh ve lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Glory to God, glory to God. A dang kan kal rih lai. Peter kuat khat 3:12 an thlacamnak a ngeih mi zei pawl dah an thlacamnak a ngeihmi Bawipa nih a dingmi cu a mit in a ven hna i an thlacamnak kha a ngaih zungzal. A dingmi cu kan Pathian nih thlacam a kan ngaih lawng si lo a mit bak in a kan ven. Kan Pathian mit venmi si na duh maw? Thil dingmi tuah, thil a dikmi chim, thil a dikmi zoh. A fiang tuk ko, kan la leh ding um lo, chim len ding um lo, sermon len ding um lo. A dingmi cu a mit a ven hna ti ko cu. Kan Pathian i mit venmi si na duh maw? Thil dingmi tuah, thil dikmi zoh, thil dikmi chim, thil dikmi kha dirpi law chimpi. Cu tikah kan Pathian nih a mit in an ven lai, na thlacamnak kha an ngaih lai. Okay, rak lan rih sih. Job 42 a hme pariat Job okay, mah hi I think Job 42 okay si ko. Job hi 42 a ngan pakhat he tang ah um a tang pakhat he ka van bring ṭhan lai. Job 42 pariat ah hin for I will accept Job prayer te Job i a halmi lawng kha ka cohlan la ti. Nannih thlacamnak le nan halmi kha cu ka cohlang la lo ti. Hi lio ah cun raithawinak an pek ti. Nan raithawinak nan tuah dingmi ka cohlang la lo. Job sinah va kal law Job nih ka sal Job sinah va kal law Job nih raithawinak tuah selaw thlacamnak in tuahpiak hna selaw cucu ka cohlan la ti. Job a hawile pawl pathum pali an si ti. Job harnak ton lio khan an rai ee. Thil na tuahmi ṭha lomi um ko la zei ruang ah dah ti harnak na ton ti. Negative thil lawng te an rak chim. Job kha hawile nih a nupi tiang an ti. Negative pawl rak chimmi bia nanmah i Raithawinak nan tuah dingmi nan laileng nan caw kha ka cohlang lai lo ti. Cucaah Job tu nih tuah seh ti. Job nih cun bia ṭha a chim. Job nih cun a ka thangchiat lo, a ka vualpauh lo. Job cu ruahnak thil thiangmi a ruat. Bia ṭha a chim. Ṭhatlonak a mertak i sualnak a kaltakmi minung a si caah amah lawng ka cohlan la ti. Cucaah thla kan cam tikah Pathian kan hal tikah thlacam mi hi a kan let thlu lo, a kan ngaihpiak thlu lo, ngaihpiakmi kan um, lehmi an um. Cucu sullam cu nangmah le keimah problem kan si. Kan chimmi a fiang lo, kan zohmi a fiang lo, kan tuahmi an ṭha hna lo. Lai kan nawng, kan kut a thiang lo, kan kut ah thisen an um. Kan kaa ah lihchimnak a um, kan kaa biachia chia chimnak an um. Kha pawl Sunday phungchim hna kha a uak auh ti lo. Cuta i ralrin taktak kan hau hi. Hruaitu kan si ah, uktu kan si ah, kan kaa i a chuakmi, kan tonghmi, kan ruahmi an thianhlim tuk hau i Pathian le kanmah karlak caah ti. Cucaah ka sal Job sinah va kal u law nan caah khangh thawinak va pe chan u. Cun ka sal Job nih thla an campiak hna lai. Zeicahtiah Job nih ka kong ah a dikmi bia a chim bantukin nannih nih nan chim lo ruangah nan hruhnak bantukin nan cungah ka tuah nakhnga lo amah thlacam cu ka cohlan lai a ti. Mi zei pawl caah dah thlacam kha Job a fial? Duh paoh a chimmi, duh paoh a zohmi, duh paoh a eimi, zeitik paoh it i thomi pawl, sikan nei lo pawl, kha hna pawl thlacamnak kha kan Pathian nih a ngai lo i a let lo. Job thlacamnak lawng a leh. Cucaah ka thlacam hi let ka let ve seh, ka ngaihpiak ve seh ti na duh cun zei bia dah chim ding? Bia dawdawh chim ding. Video thiang mi te zoh ding. Cathiang mi te rel ding. Ke tang Job kong a dang kan man kal rih lai. Job a ngan pakhat pariat ah hin zeidah kan hmuh? Bawipa nih Satan cu ka sal Job hi na ruat bal maw? Vawlei cungah hin amah bantuk soisel awk um lo miding Pathian a ṭih i ṭhatlonak a mertakmi an um lo tiah a ti. Job hi zei ruang dah kan Pathian nih a raithawinak a cohlan? Zei ruang dah Job hi kan Pathian nih a thlacamnak a leh? Miding si i Pathian a ṭih i ṭhatlonak bak kha a mertak. Hi ka tuahmi hi a ṭha bak lo a timi bak kha a tuah ti lo a kaltak bak. A hnulei a chit mertak timi cu ti a kir hnawh ṭhan ti lo ti rih si kha talei in. Pathian na duh bak lo ti kan theihmi bak kan tuah lengmang ko ahcun kan thlacam leh awk kan ṭha lo hi. Pathian nih duh lomi bak a si hi ka chim lengmang mi negative thil cu ti na theih ko i na chim lengmang i na kirtak lo ahcun Pathian nih thlacamnak leh awk na ṭha bak lo hi. Miding mi, miṭha mi na si ve hau hi Pathian an lehnak lo. Misual mi na thlacam cu let lo ti bak ko cu. Biakam thar zongah biakam hlun zongah a pahnih tein. Cucaah zingta Pathian nih thlacam an leh lai an ngaih piak ve lai. Ṭhatlonak a si ti na theihmi bak kha kirtak. Zuan hnawh ti hlah, kal hnawh ti hlah. Na chimmi, na zohmi, na ruahmi, na tonghmi, na kalnak hmunhma Pathian duh lomi si ti theih bak cun mertak cang tiah kan sawm hna. Cu na mertak tikah cun na thlacam khan leh ve la an ngei piak ve la. Glory to God. Kan i lawm tuk kan Pathian na cung kan i lawm tuk. Nangmah le kanmah karlak ah thla kan cam tikah na kan ngeihpiak duh tawn lo, na kan let tawn lo, zei ruangah a ruang um. Cucu a ruang cu kan thianghlim lo, kan kaa, kan kut, kan kalnak, kan ruahmi, kan zohmi. Cu na kan leh lonak, na ngeih, na kan ngeih lonak a ruang cu tuni ah na kan chimh caah kan lung ai lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Cucaah na thlacam kha an ngaih khawh ve nakhnga ding caah, an leh khawh ve nakhnga ding caah zeidah na rian um ve kha zeidah si lai? Na zohmi kha an thian hau, na ruahmi an thian hau, na chimmi an thian hau, na tonghmi an thian hau. Na um, na lu na chuahnak ah thianghlimmi hmunhma na lu na chuah hau. Okay, dang rak lal lai. Ending ka tuah rih lo. Okay, mah last one. Miṭha le miṭhalo hna thlacam a lehnak kha dihnak kan khar lai. Ka chung i nan um i ka bia kha nan chungah a hmun ahcun zeiti nan ka hal lai i nan hmu ko lai ti. Jesuh nih ka chung i nan um i ka bia kha nan chung i a hmun ahcun nan khal lai i nan hmu ko lai ti kha a cung i kan van chimmi vialte kha hika zawn Johan a ngan 15:7 hin a van i pum dih. Ka chungah nan um i ka bia kha nan chungah um ahcun ti. Cucu khattalei chim ahcun Jesuh bia cu zeidah an si? Positive thil lawngte. Thil ṭha lawngte. A dang ṭhan sile Jesuh cu vawlei a rat tikah teh thil ṭha a tuah i miracle a tuah hna ti. He do good thing. Hi, hi a chimmi kha pe ṭha a chim. A tuahmi kha a ṭhami a tuah. Kha. Cucaah na halmi kha an peknak hnga ding caah leh khawhnak ding ka nih Jesuh nih statement pakhat a kan pekmi cu ka chungah nan um i na bia ka bia kha nan chungah um hau ti. Jesuh bia cu na chung um cu zei he dai lo thil ṭha na chim, thil ṭha na ruah, thil ṭha a duhmi na tongh, a duhmi na chim, a duhmi na rel, a duhmi na zoh, a duhmi na ruah kha a bia na chung i nai chiah cu si. Na kaa chung i rak chuakmi kha amah Jesuh bia an chuah hau. Dawtnak an chuah hau, ṭhatnak bia an chuah hau, negative thil an si lo. Kha a fiang tuk ah hin na halmi kha ka let ve seh ti na duh ahcun Pathian bia kha na chungah umter ve. Pathian bia cu zeidah a si kha talei chim ah Bible bia te ko si ti. Positive thil a thiangmi ruah, a thiangmi chim, thiannak hmun ah luhchuah. Ka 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 Jesuh nih ka chungah nan um i ka bia kha nan chung i um ahcun nan khal lai i nan hmu ko lai ti. Khi a dang subject ka kal lai. Miṭha le miṭhalo hna thlacamnak a lehmi le ngeihmi hna pawl cu ka van pumh lai. Mizei pawl thlacamnak dah a ngeh? Mizei pawl thlacamnak dah a leh? Hmurka a thiangmi, ruahnak a thiangmi, thinlung a thiangmi, tonghmi a thiangmi, luhchuahnak a thiangmi kha hna sualnak ṭhatlonak a mertakmi kana pawl thlacamnak a ngeih i a leh. Kan Pathian min thangṭhat su. Glory to God, glory to God. A dang kan kal lai.